Aku tak punya diksi laut untuk menulis sajak laut. Hanya ada pecahan-pecahan ombak di kepalaku. Air pasang surut. Gelombang memecah senja mercusuar. Tepi dermaga. Kapal. Buritan. Angin. Remang lampu. Jangkar. Nelayan. Terumbu karang. Hingga kedalaman laut tak pernah berhasil melukiskan sajakku tentang laut. Tentang kamu, Aisyah. Dengar, Aisyah. Suara mercusuar semakin parau. Ditenggelamkan percakapan kita. Aku merasa kita masih berdekapan. Pada bibir pantai yang lengang. Suara kita masih bersahutan. Pada ombak menuju buritan. Pada kapal-kapal yang sudah kehabisan muatan. Aku masih merasa kita saling berdekapan. Kecemasan milik kita pernah ada. Tapi entah sekarang kemana. Mungkin saling hempas di laut lepas. Begitu juga kerinduan milikku. Atau juga milikmu. Membalikkan masa lalu kita yang sangsai. Tapi aku merasa kita benar masih berdekapan. Menjelma apakah kini kamu, Aisyah? Aku tak juga berhasil menulis sajak laut untukmu. Hanya angin. Sisa dari puing-puing dermaga yang diruntuhkan. Hanya asing. Sisa dari orang-orang yang mencatat perjalanan bagi tubuhnya.